Аны билигин куртахпытын эмтиибит, язвабытын. Холобур, куртахха ити эрозияны, язваны, полибы итини барытын биирдэ эмтээн кэбиһиэхпитин сөп биһиги. Бу маны буоллаҕына хайдах эмтиибитий? Киэһэ алта чаастан сэттэ дылы дьэ киэһээҥҥи аһылыккытын аһаан бүтэҕит. Онтон 10 чааска, 11 чааска ылла вообще тугу да аһаабаккыт. Тоҕо диэтэргин, эһиги онно холобур уу да испэккит, жвачка да астаабаккыт, кэмпиэт да эмпэккит. Уонна 10 чааска тиийэн бараҥҥыт маннык ыстакааҥҥа улахан язвалаахтар эбэтэр полиптаахтар эбэтэр буола бу аконитынан эмтэнэ үөрэммит дьоннор бу маныаха дылы ууну сылаас ууну кутабыт билигин аны комнатнайы өйдөөн кэбиһин комнатнай ууну ол кутан бараммыт чайный ложканы аконит кутабыт иккини Кутуохха сөп улахан ыарыылаахтар, онтон арыый ама оҕус буоллаххытына биир да чайная ложка барыаҕа. Ону иһэбит, иһэн бараммыт дальше тугу даҕаны аһаабаппыт да хайаабаппыт да ол утуйан хаалар буоллаххыт дии. Аны сарсыарда уһуктаҕыт, уһуктубуккут буолла эһиги аччык уһуктаҕыт. Аччык уһугуннугут, значит буоллаҕына эһиги эмиэ итинник бээһэ хайда оҥостубуккутуй да оннук же оҥостоҥҥут эмиэ иһэҕит. Күнүс аһарабыт, киэһэ эмиэ итинник же алтатта эһэттээх Ол курдук күн аайы инник гынан баран иһэҕит, онтуйгут буоллаҕына нэдиэлэ курдук эмтэннэххитинэ уже результаккыт баар буолуон сөп. Аны буоллаҕына ити куртахпытыгар бардыбыт. Биһи буоллаҕына ити гайморитпытын аһаран бистибит, гайморитпытыгар ити Холобурун кэпсээн аһардым диэн муннугут бүөлэннэҕинэ гириптээтэххитинэ гайморита эмиэ бу да акониту маннык астыгыт, маннык гына сыҥсыйдыгыт, маннык сыҥсыйдыгыт бүттэ. Итиннэ аһыллар, муннугут да аһыллыаҕа бүппүтэ уонна гаймориккитинэн эмтээн кэбиһиэххитин сөп. Холобур, ангинаҕа. Ангинаҕа буоллаҕына, холобурун ити ириҥэ таххар, дьитаххан температура игин бөҕөнү биэрэр. Ол бириэмэҕэ буоллар мин холобурун маннык гынабын. Бурдук баатаны ньуоскутугар баайабын, аты сыраапайдаабыт гына бурдук хокку гына бу маннык. Уонна аконитка кутан ылан бараммын, уган ылан бараммын аконитынан бэйэтинэн маннык ириҥэбин сотон, ириҥэтин үрдүтүнэн сотобун. Ол оттоххо хороҕор ириҥэ оҕуруо курдук түһэн хаалар. Но онон соттоох дьиэххин наада оччоҕуна ханнык баар стоматит да буоллун, айаҕа иһигэр туох ыарыы таххар да барытын инэн эмтии сылдьыахха эмиэ сөп. Сөп. Аны гаймориппыт, айахпыт иһин эмтээтибит, куртахпытын эмтээтибит, ноорбутугар бардыбыт эрэ. Ноорбутун буоллаҕына бу маннык вискозная тряпкабытын ыллыбыт.